Hoi nō reira te iwi kei te whakahaerehia he kura wānanga whakairo ki te marae o Turipuku i Te Wānanga o Aotearoa i Rotorua. He wānanga tēnei e pōī atu ai ngā tauira me ngā kaiako o ngā kura wānanga o te motu me tāwāhi anō hoki ki te ōhia manomano i tēnei toi ariki. He wānanga whakairo i whakaarohia i runga i te whanaungatanga me te whakakotahitanga, te kaupapa e kōkirihia ake nei e ēnei o ngā tauira, arā, mai o Manukau, Te Kura Wānanga o Te Arawa, Tainui me Mātaatua, me ā rātou manuhiri mai ngā whenua o Kānata. Four popo, um, which will go in the front of our building when, when they're finished. Two are in a Te Arawa style, so they'll go either, either side of the doorway. One's in a Tainui regional style, and the other's in a Mātaatua regional style. It's really nice to come here to share and to help each other. And uh, we're trying to grow our art and make it stronger by sharing and working together and working with different tools. I tīmata mai i te manera ki te ana kē te ātaahuatanga i runga i te wairua i whaohia ai ēnei mahi. Tino wairua te tēnei mahi he he um um ki roto i tēnei uh mahi whakairo. For for a lot of people it's like a cultural life preserver, you know, it's like a um a life saver in in a lot of ways, but it's it's definitely a very a very healing um soothing it's something that fills you up from the inside out, you know. But these are our traditional tools when we use them for cleaning up and finishing. We make these tools in our school. That's part of our tradition too. Yeah, you know, like the uncles teach the nephews. Like, like my clan is a wolf clan. And my nephews on my sister's side are wolves, so I teach my nephews. Mō ēnei hoki o ngā tauira i haere mai ki roto ki tēnei wānanga, tūturu he taonga tuku iho tēnei e kore e ngaro, otirā ka heke haere tonu ki ngā tupuranga, ko rātou nei kei te haere ake āpōpō. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.